Lagay mo. Anak, punta ako sa taas. Yan, ano? Nasa ito sa ay, bilis eh. Nakalas mo ka. Yeah. Cut. Hindi, yung tornilyo, may tornilyo pa yan. Layo eh. Isa pa, may isa pa. Patay tayo. Balik. Ganyan pala. Kanari ka pa kaya. Aray. Eh. Asim, bigat yan. Asim, ganyan. Ganyan. Pitay. Ikaw kapitan ka rin. Ano man line eh. Kasi susot doon sa gitna doon. Yo. Asa? Lagi. May dawid lang. Sige, lagi. Yung guide. Mm. Tingnan mo kung alin na may butas. Are, are. Yeah. Nasaan? Ayan, yan. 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 Atarin nyo doon. Ganit. Kumayad. Kumayad. Oh, okay, taas eh. Ika. Ika. Taas eh. Hop. Tati ka. Taas mo. Taas pa? Oo. Hop.